Esaki ta algo ku ta un, den sierto sentido, e ta bon pa e konsientisashon di pueblo, pasobra ainda den pueblo tin kisas e noshon ku no, ban un kaminda mas ekonómiko, mas mihó pa e kartera, e lo ta bon, por ta un tiki deskonfiansa ku esnan ku ta establesí kaba, pero manera e dicho na spañó ta bisa, "Lo barato sale caro". I esei nos ta wak tambe ku a pasa, ban bisa, resientemente den ban bisa, sektor di salud oral, salud di boka. I esei ta pasa den diferente taki tambe di medisina. Un hende ta bisa, ok, nan haya un kontakto ku un hende a bin djafó, ta kobra mas barata, nan ta bai na e lugá, despues kiko nan ta konfrontá kuné? Un situashon ku, por ehèmpel, nan ta haya un infekshon inesperá, nan ta haya nan mes ku doló, nan ta haya nan mes ku un situashon ku mester wòrdu koregí. Anto ora ken tin ku bai koregí? Un otro persona ku sí ta registrá na Instituto di Kalidat, ku a pasa e kredensialnan nesesario. Anto esei ta algu ku nos ta purba di konsientisá pueblo. Si bo persona kier ta sigur ku un persona a pasa su screening debido, ku mag di atendé pashènt, ku tin e kualifikashonnan nesesario, semper por yama nos na Instituto di Kalidat di Kuido na 280 02 31 òf por manda nos un e-mail tambe, anto gustosamente nos lo bai informá e persona ku ta solisitá informashon aki. Mi tin ku bisa tambe ku e idea tabata kaba di vários aña ku nos ta bai hasi e registro públiko, aksesibel pa públiko. I si tur kos bai bon, nos ta kalkulá ongeveer rònt yüli, nos ta bai anunsiá ku e registro ta bira ya habrí. Anto sekermente ku na e momento ku esei wòrdu anunsiá, kualkier persona por bai riba e website di Instituto di Kalidat, por buska dentista, dòkter, apoteker, fisioterapeuten i wak si ta registrá i kiko ta su status tambe i na unda e mag di traha. Porque nos ta bezig ku e, ban bisa, e agenda di prioridat huntu ku Kwaliteitsraad, pasobra mi ta kere ta obvio ku tin hopi tópiko pa traha riba dje, nos no tin rekurso pa hasi tur kos pareu. Dus nos ta bai wak e kiko ta bale la pena pa hinka nos energia i tempu i ku ta bai tin e mas impakto ku hendenan por wak tangiblemente e kuido lo bai kambia tambe. Esei mi ta kere, ban bisa, den 2 luna nos lo tin e mihó bista. E mihó bista, no, no solamente mihó bista, pero pa mi tambe e plan i ku nos por ban bisa hasi esaki públiko tambe.